Цо бецав херав чи вукӀун вуго цо пуланаб росулъ, жив цӀазе чиги гьечӀев, жиндирго старый памяталъин абухъего босун гӀансаги, гьадин цо гонд жо бугеб бакӀалдаса гӀебеде ккечӀого, хӀаракат бахъулеб букӀун муас, мажгиталдаса как ахӀи рагӀараб заманалда жани, гьеб как жамагӀаталде гьеб бакӀалда вачӀун гӀахьаллъун базе. Хъизаналъ абулаанила гьасда: «Мун гьенив инеги ккераро, мун херлъунги вуго, мун гьенив цеве цӀан вачунев чиги гьечӀо, гӀодов ккананиги, жо ккананиги, цинги гьой жо букӀунеб росуги буго, чораблъи букӀунеб нухалги руго, рокъого, жиндего как базе бегьиларищ дуцайин», абун абулаанила хъизаналъ. Гьанже цо къоялъ нухда унаго цо гундини жаниги ккун, гӀодов ккарав чиясул бетӀер бекун буго. Ругъун лъугьанила ботӀрода. Бидуца бецӀулаго бетӀергун тӀадвуссун рос рокъо щвараб заманалда жани, хъизаналъ абулеб буго жиндирго бетӀеранчиясда: «Гьалейилаха дица абураб жо ккана гурила дуен», абун. Мун инеги ккелароанила, мун вачунев чиги гьечӀелъул, рокъого бананиги гӀолеб жоги бугелъулха гьебин абун, хабар ккараб мехалъ гьав бецав чияс абулеб буго: «Валлагьила, жиндир хирияй, хӀурматияй, БетӀергьан Аллагьас жиндир берзул канлъи босун бугониги, рекӀел канлъи жеги босун гьечӀила, чорхолъ рухӀ бугегӀан заманаялъ, жив гьев аварагасул суннатги цӀунун, Аллагьасул рокъода гьабун гьеб жамагӀаталде инчӀого вукӀунаро. Дуца щиб дида бицананиги, лъица щиб дида малъулев вугонаниги». Гьагъадина хабар кӀалалда къасде реганила ал. Къасде макьилъцинги вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асухъе: «Гьайин, кӀудияв, щибин дурги хъизаналъулги аб ккараб дагӀба-рагӀи? Цо данде ккунгутӀи буго гури нужерин», абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асда. Гьеб мехалъ гьав бецав чияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, напсалъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло, боцӀуе гӀоло гурилаха гьелъулгун жиндир кӀал ккун букӀараб. Дур суннатги цӀунун, жамагӀаталде какде иналда тӀасан букӀанилаха жиндир гьелъулгун ккараб гара-чӀварин», абунила гьав бецас. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндирго баракатаб квер гъоб бецав чиясул кӀиябго бераздасан баханила. Радал ворчӀараб заманалъ гъоркь букӀаралдаса канлъиги бихьун, гьагъадинаб канлъи бугевлъун лъугьанила гъов. Балагье, диналъул вацал ва яцал, аварагасул суннат цӀунаралъухъ дов бецавлъун вугев чиясе щвараб даража. Гьеле гьедин кӀвар кьолеб букӀун буго нилъер цере рукӀарал умумуца гьеб жамагӀаталда как баялде сверухъ. ХӀатта цо-цо чагӀи гӀемера гьеб как жамагӀаталде мажгиталде ун, как бан ругьунлъун, рокъоб бараб как каклъунго бихьулареблъун лъугьунаанила. Цо-цо чагӀаца бецӀизецин бецӀунаанила, цо гӀузруги ккун, жамагӀаталде ине щвечӀеб мехалъ, 27 как бецӀулелгицин гӀадамал рукӀунаанила.